Pamene ulendo opita ku chisankho chimene chachitike pa 16 September chaka chino cha 2025 ku dziko la Malawi, taona ndithu kuti kumeneko atsogoleri a ndale ndekuti ali busy kuchita kampeni kumene kuti ndikuti akukhapa osati masewera. Ndiye kuti ndithu kuli kupakana matope maka kuti akope anthu ndi cholinga choti adzavotere pa chisankho chimenechi. Nkhani yomwe tifuna kukamba pano ikhudza ndi Dr. Michael Usi, iwo ndithu ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi, komanso ali ndi chipani chawo chimene chimadziwika kuti odya zake alibe mulandu. Ndiye tikakutengani mbuyo pang'ono panali ndithu pa 29 July chaka chino cha 2025 amene iwo ndithu anapita kukapereka ma nomination papers yawo ku bungwe la Malawi Electoral Commission ku BICC. Ndiye kumeneko anazafunsidwapo mafunso angapo ndi atolankhani maka zokhuza ndi kusapota kumene ankasapota boma maka chipani ndithu cha Malawi Congress Party mbuyomu kunali kumwanza kumeneko kumene ankanena zoti boma ndi lomweli. Ndipo pofunsidwa iwo anayankha kuzonena kuti ananena adi kuti boma ndi lomwelo komano amene akusinthidwa ndi kuti ndi mtsogoleri, zomwe potengera kuti mawu oti boma ndi lomweli amakonda kuyankhula ndithu ndi achipani cha Malawi Congress Party ngati slogan yawo ndithu ponena kuti akuti boma sakusintha, boma ndi lomweli. Ndipo potenga ndimene anayankhulira mbuyomu anthu ankaona kuti noti iwo ndithu ali chigawo ali mbali ya Malawi Congress Party potengera kuti iwo ndithu ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ndipo potengera mawu amenewo zinaonesa zonena kuti anthu anaona kuti iwowa akutsutsana ndi utsogoleri ndithu wa Dr. Lazarus Chakwera. Komanso tikakutengani mbuyonso pang'ono panali pa 31 July chaka chino cha 2025 amene ndithu chipani cha odya zake alibe mlandu chomwe tikuti iwo ndithu ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi chinachitisa ndithu msonkhano kwa ndale kunali ku Kasungu kumene kumati kwa Suza. Ndipo pa msonkhano umene anayankhulaponso ndithu mfundo zambiri ngati ndithu gawo limodzi lokopa anthu. Ndipo pamene pankafotokoza kunena kuti mavuto amene akukumana ndi nzika za dziko la Malawi akubwera chifukwa chonena kuti atsogoleri ake ndi adyera. Ndi ankafotokoza ndithu kuti mwachisanzo vuto lakusowa kwa mafuta galimoto. Ndiye kuti vuto limeneyo likubwera maka chifukwa chonena kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party ndiye kuti akanika kuyendesa zinthu zina bwino ndi chifukwa chake ndithu amalawi amakumana ndi vuto ngati limenelo. Ndeno posatira zimenezi taona ndithu kuti tsiku la lero lino Dr. Michael Usi anali ndithu pa ulendo wawo opita ku Blantyre. Ndeno pa ulendo umenewo tinaona ndithu kuti anayima pa wakawaka pa msika wa wakawaka tikhupira kuti kwa anthu amene timakhala kulilongwe pa msika pamene pati upadziwa. Msika umenewo uli ndithu tikachoka pa Petroda ku Thange kumeneko tikamayandika ndithu chaku 6 miles kupangira kwa anthu amene samakudziwa bwinobwino kulilongwe. Ndipo pamene ndithu pali msika umenewo ndiye iwowa anayima pa msika umenewo pamene anayankhulapo ndithu zinthu zingapo kuyankhula anthu amene ali pa msika pamenepo. Ndiye mukuyankhula kwawo akunena zona kuti iwo ndithu akuchita regret kuti analowa mboma kusankhidwa ndithu ngati wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi chifukwa mukufotokoza kwawo kuti zimene akumana nazo kumeneko zimene akuziona mu boma limeneli ndiye kuti ndi zinthu zambiri zosalongosoka kwambiri chifukwa kuti kumeneko ndithu kuli katangale wochuluka kwambiri amene akuchitika kuti ndithu katangale amene akhudzana ndi akuluakulu omwe ndithu ena ndi atsogoleri aku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndiye mulamuliro umene wa Chakwera zinthu ndithu zapitira ndithu kuyipa kwambiri chifukwa amafotokoza maka kunena zonena kuti ngati kwabwera anthu ena kuti abwere ndi project ku dziko la Malawi ndiye kuti no atsogoleri amenewa amafuna ndithu kuti aphulire kenakake zimene ndithu ndi katangale. Ndiye zinthu ngati zimenezozo akuti ndi zimene zikupitiriza ndithu kuti dziko la Malawi likutsikira pansi komanso ndithu kubweretsa mavuto ochuluka ku dziko limene la Malawi. Ndiye anasindika kunena kuti iwowa ndithu sangamayime pachulu amaka ndithu kumaloza Lazarus Chakwera pa nkhani zimene za corruption komano zimene akunenazo ndi zoona kuti ndiye kuti no even Lazarus Chakwera ndiye kuti akukhuzidwa ndithu pa nkhani za katangale ameneyi. Ndiye posatira zimenezi taona ndithu kuti ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party maka osatira chipani chimenechi komanso ojiya kumeneko akuna kuti nkhani imene sanayilandire bwino chifukwa mmodzi mwa iwo ndithu ndi Dickson Kashoti. Iwo ati wadziwa ambiri kuti ndi munthu mmodzi ojiya ndithu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndiye analemba ndithu pa sambalo la mchezo la Facebook pamene ndithu amapanga ataki amene Dr. Michael Usi. Muthenga umene analemba pa sambalo la mchezo la Facebook amene wa Dickson Kashoti amafotokoza kunena zoti maka madandaula maka kuti Biyeni
anamwaliranji kuchoka ndithu ku dziko la Malawi komanso ku dziko lapansi maka ndithu kusatira kuti iwowa Biyeni ndiye kuti ndi malemu a Saulos Chilima omwe anali ndithu vice president wa dziko la Malawi. Tikhulupirira ambiri tikutsatira bwino kuti amene ndithu anatisiya mu chaka cha 2024 ndiye posatira imfa yawo tinaona ndithu kuti Dr. Lazarus Chakwera anasankha ndithu Dr. Michael Usi kuti ndithu akhale vice president wa dziko limene la Malawi. Nde mmene anafotokozera pa uthenga umene ukusonyeza kunoti akuti atamwalira a Saulos Chilima ofisi yawo ndithu kunasankhidwa chitsiru china chake. Nde chitsiru chimenechi ndi kuti no ndi Dr. Michael Usi ndi mmene ndithu alembera amene wa Dickson Kashoti. Pothirira apo ndemanga maka kutsatira ndithu zimene zikukamba Dr. Michael Usi. Posachedwa pa tinapanganso post video inake imene makamba ndithu za corruption imene kuchitika mboma la Dr. Lazarus Chakwera chifukwa ndithu Anthony Bendro naso akukamba ndithu zoyipa kapena zakatangale zimene zimakhala zikuchitika ndithu mboma meneyo mosogozedwa ndithu ndi SPC amene watu ndi Kulilira. Kutheka muli ndi maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo maganizo amene mutha kutuza ku comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo a anthu ena. Tisawole panga like video ene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho inga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitha kupezani mosavuta.